Stava fumando Uvito Mi fate salire così E' bello, a fare Ma io zappina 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 C'era te la fare già Ma io zappina Si Si Vai di caz Ma io zappina Ma io zappina Ma io zappina Ma ho fatto Ma Stava vicenda la sera E vabbè E che c'è E vabbè Entra, è calcio! Vai, grande! Vai Giovanni! Vai Giovanni! Devi scaricare! Vai andrò! Vole andrò! Vole andrò! Vole andrò! Vole andrò! Quanti ne abbiamo mangiato? Maria abbiamo fatto... Giovanni, non ti posso segnalare? Vole andrò perché sei il carista! Carica Giovanni! E' l'idea di scassare! Giovanni! Grazie! Io, sui commenti! Vole andrò! Non ti posso spassare! Mi serve siete frescati! Maria Gratang Дimporese catalrr. Quassi sono mille avani. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.